Ya empieza a grabar de una, ¿no? Sí, de una. Listo. Vamos. Y anotándolo en la recta. ¿Ah? Anotándolo en la recta. No, vamos a soltarle. De verdad vamos a soltarle, pinga. Me está poniendo muy peligroso. Dale.
¡Qué maravilla! Camina mejor que ahora que antes. ¿Ah? Camina mejor y anda mucho más frío.